azirü aza azi apüm khyang chingri jüre. Chünye amüwa shibülung ko Nagaland Missions Movement thapche la ipüm müipi Jisu Khrista nenglanü künyangse khyüchore. Chünye lang khyübanungba thapche hiwüsü khyüchire. Sangtam Baptist Lithro Dimapur Nagaland Missions Movement thapche. Nyütro 1st May 2022, bekhyah amüwa shibülung. Anütü M Litsala, khüdu, atsiyo dangkhidangnang, Lidongse Deacon. Anyüh, NMM nengdang dangkhidangnang cheba, Tsibong ex-pastor. Asang, Khila, Nagarjan Area IC, Yosimong and Mosinla. Müya, kuthsi anengse cheba, Libisela Women Pastor. Münga, Tsingrangba yusi, Reverend Tridong Pastor. Tharo, achangka dangkhidangnang amülungnü. Chayang khyübanung thapche hiwüsü linung. Ba thapche Tsingrangba kehla kha chicho anü amüsa lümba ko atroba tsiyo. Deacon Lidongse abu te dangkhidangnang mümüng kichire. Akang liba wa Tsingrang, nü amüi, nü achomang, yanglilang shulüm, khudiba nü khyang, anengse ko aticha müla jüre. Akang liba wa Tsingrang, chonu müyatang ko chakangkang nitang, amüngauba mütrarangnü, nü müyurüti, akang tsa yuti tingnü yoba jüba, nyümong tharo tashi, kuthsi ko tsang yangchinü, ali roli apümnü nü Tsingrangba-nü khümchoba, chünye, amüsa nyümong amüla, akmü akhümcho shulüm, hütsüba amüwanung khyünung shulüm lang ashu amünyi lanü. Nü sangti khütoi hiba kukhümla zaro, mükuke nü liro, Abüdongba wa Tsingrang, ipo müipinü nü müwacha. Abüdongba, nengdang nguchi, tsüta amüla jüro lile, ihsa limih, yutsirü limih, Abüdongba, nü ihsa tsire, Lungi lile, atsa kyabülungnung, nyeke adro, khütang tsüta lile, atsa latsa, sasara wanung. Akang ayo, Khrista kunü, kukhi akang, apümnü kangre, nyeke münye, nührü kuthsi ku, dangkhidangnang, amüwa tsüja. Lungi lile, atsa kyabülungnung, nyeke adro, khütang tsüta lile, atsa latsa, sasara wanung. Achangkanya, mongtsa chiko, Abüdongba, lutsa nyi lile, abi nengdang, ihsanü zatu, münguchika, tula linung. Lungi lile, atsa kyabülungnung, nyeke adro, khütang tsüta lile, atsa latsa, sasara wanung. Lüpcho chikhi jübong, müwa jübong, ihrü tsüta müba, thingchiba, akang liba wa Tsingrang. Nü khyang anengse ko aichi joina he. Amüiba wa, la zone liba, akang khi müipi tsüta nyümong mükhu, nünü chikhi jüre, nünü müwa jüre, ihrü nünü müba amüwanung, nünü müba amüwanung la, ihrü akang khi müsode. Tsingrangba nü khyang anengse ko aichi joina he. Hiba nyanya, amüiba wa Tsingrangba, la khyang nü jüko nünü liba. Kukhi atangdinü, nünü müwa jüchoba, nünü trochoba, nü khyang thali anengse jünü, koi nü mübü nü ro, nü Tsingrangba nü müwa jang, arüh atang khila, arüh nü tikehlang chungnü chibala, lüpcho nü Tsingrangba nü müwa jang, khütoi nü, ani mükhi yu nyisüla, rang nü nü mübü nü ro, arüh kukhi atang nü müyale, nü Tsingrangba nü müwa jang. Ihsa apüm nengla, Langnünung shulüm ihnü azengtacho khüdu throcheh lile, Bible hirünü Luk-nü thracho akhi 19, Luke chapter 19. Luke chapter 19, akhi 19, arüh 37 la tsünü khichowünung. Luke chapter 19, beginning from verse 37. 37 lanü khire. Abi Jerusalem amünyi Olive zonglangnü chüroba lang müdüm tsü chirode, abi mono südi tsünü arühnü ngucho, anyemüyangnungti nengdang züde Tsingrangba nengsenung dikehcho. Abüdongba nengla roba yangthsaba tsü müwajüng. Ninglang atbachi ko Tsingrangba te ahechi thsang. Hütsüde amülung la Farisirü khürünü Jisu te yocho, atsingyurü, nü monoti tsü mürongrongnung yuzeng jüng. Jisu-nü lalingcho, ihnü nührü te yonung, arühnü ya tu likhang lungnü züde müsunung, yare tsü thali khinung. Jisu-nü lalingcho, ihnü nührü te yonung, arühnü monotinü yudsirütinü ya tu likhang lungnü züde müsunung. Abüdongba yuse arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Hiba nyümong arangcheh Nagaland la NBCC pohki thricheh mülung adiuba yoe khanglang NMM jingzati lang baba la missionary ti, evangelist ti, ako chaplain baba yo baba aranglangnü Abüdongba nguchi arangcheh nguchichoba ihsa apümnü müdhe lile. Ako hiba nguchi nguchinung shulüm limih apüm la yudsirütinü palu kocho, tsinü khürü, nyükhehnü khürü, dangkhidangnangnü khürü, lüpcho la nohlüm baba kyorole, hütsüla nü minü zehle. Tunüo ihsa lithro ko mission ministry nü NMM la partner thsanü kang anyüh li kuthsi khonü trota role. Ako nünü hütsüla nohlüm khütang kyonü lang babanü amüba khütang jüba lungle, hütsüeko NMM la nohlüm kherü yola nüsü zehle ko ihsa parünü müdhele. Hiri apüm tsü Abüdongba Jisu Khrista Jerusalem lang atsiba bekhyah ihsanü khüi Palm Sunday la Tsingrangba yuse arangcheh nyichoko, Jisu Khrista alimih nguchi apüm thümba, künyangnü phongkhu thsadila, abi Jerusalem lang züducho, monotinü nüpa, Hosanna, Hosanna, David tsurü, Messiah tsele ko, züdenü rochoba ihsanü yuchiko, ade khüi Bible khiko, hütsülanü ihsanü throchehre. Ako, Abüdongba Jisu Khrista khütang künyangsehnü, ako nguba tsele he, tsele he pü, yudsirütinü züdenü, züdude Farisirünü yoko, ai, Jisu, tuepü, nü monoti ko yudsirüti, hitoi, züde müsu, khong müsuro, tuepü yuzi thsasoro, tuepü hiri missionary ti, tuepü hiri yudsirütinü, Khrista nengdang, limih apüm la yuzi thsabaro. Abüdongba Jisu Khrista nengdang yuzi ta thsaso, ya tu pümsong, torong rongso. Ako yode, Abüdongba Jisu Khrista-nü, hiri Farisirü ko, Tsingrangba yanglih nyümrü te hita yoko, ihnü, nührü te yujeba yonung, hiri monotinü ya tu pümkhang, hiri yudsirütinü, hiri kukhitinü, anyichehrütinü, ya tu pümkhang, longtinü, müha müsunung ko, züde müsunung ko, yuzi thsa müsunung ko, arühnü ya apüm nyiang, Jerusalem la liba, longdi apümnü, loudspeaker roh-i, Abüdongba Tsingrangba thsayahiyanü, be khangthu jüba, züde müsunung tsü, nührünü ya tinge müya tikhonung, Tsingrangba yuse, Abüdongba rü anyüpiu müro dashi, limih apüm la sophu du sophu sonungnung, ya tinung mükohnung, ako Jisu Khrista-nü khütang tsitsa, Farisirü, ako atharü, Jisu Khrista nyümrüti, arüh sü yudsirü du, tange, Abüdongba nengdang yuzi thsa züde, Hallelujah, Hosanna ba tsü, münyi nyecho, mükhe nyecho. Amünyi mütsingnü, chünye, nünü nguchi atsa nguchiba tsü mükhenyere, ako hütsü yadi chünyere, tanye chünye ihsa te, Abüdongba Tsingrangba zinü alimih apüm la ihsa kocho. Tsingrangba rü nguchi nguchinung langkhang thu yoba jüba, hütsüla arang langnü, züdenü Khrista yuzi thsa lile, hütsüeko ihsanü, hila, Jisu Khrista-nü khüi yocho hila, arüh yare la tsü hita yonü lile, ihnü nührü te yonung, arühnü yadu likhang lungnü züde müsunung, lungnü züde müsunung, ako yo lile. Hütsüeko chünye, lang papa la, hi azengtacho ko asi azengtacho la, lungnü khüta, Abüdongba Jisu Khrista nengdang züde yuzi thsacho, lungnü khüta Tsingrangba yanglih nengdang züde yuzi thsacho, ihsanü hiri, lungti nengdang, bekhyah khikya kyonü, nyichonung, müküpnung. Ihsanü imagination, lümlanü, hita lümronung, ako Abüdongba Tsingrangba-nü hi khu, nguchi amüla nguchichonü, Jisu Khrista-nü, nü ya apüm khangla ang, nü müli ang, aparü nü nguchisohnung ko, nü ya tu, tsere tseshi, Tsingrangba mümübünya khangla, abi yuzi müthsanya khangla, aparü khyang langkhang tu jünung tsü. Aparünü yocho münyinge, ihnü thicho lung, singlungrü lile, hütsü khunü ihnü nguchi amüla nguchinung tsü. Abüdongba Tsingrangba nengdang, amükohnung lango lirüto. Tsingrangba yula, khütang tsitsa yo lile. Hütsüeko akhudiba. Abüdongba Tsingrangba yu yang ihsanü khimülanung thalinung. Hiba lung, ai, lung. Nü hi khüdenü, ih Jakob lung e. Hiba yu hi, lipo mükyaba kehla, thra lile. Ih Jakob lung e. Nü tuepü hila rocho. Hiba lungnü yore. Ih tu mülümnü. Kih amünyi khüdula ih. Hütsüla du pümcho. Tanye thongyingnü nye khüdu. Arüh ku pehjüba, amung pehjüba, amungnü ichi müsucho-i lepü, lang thüma peh, khüta mütsa, akonü la, tsichi rümchi, atsikehcha müli, tsuba yongba müngu, abi rümchinü roba, adela nyüze pehcho tsü, abi hiba mütüm la mütongko. Akonü la abinü, ih tu mülüm hila yüpchochoba, ih abinü, hiba, ih hi cho hiroko, abi thsakhang thsako, hütsüla abi yüpcho. Abi amüyong yüpcho lide. Abüdongba Tsingrangba rü thsayahiyanü, atsikehcha müliba, nyitsarü sala, ningtadi khangthuba, ninglangnü, ninglang riwürü, chüroli, khüduli, chüroli, khüduliba abi khyang ngusohcho. Tsingseba khanglang, abi necho, abinü hitacho ihnü yuchiko. Aya, ihnü hiba mütüm hi. Hila Tsingrangba lileba ihnü mümüdheko mah do. Hi atranung mütüm mepü, ih tu mülüm lichoba, ih tho hirocho. Abinü ih chah tuji tongzi jücho, ako khyümcho. Hiba mütüm hi Bethel ko tsinung. Hi Tsingrangba liba mütüm mepü, ihnü yuzi thsare. Hiba lung, ihnü yuzi thsare. Hila nyümong khüdu, atsikehcha mülirü, alongdi müliko, tsichi rümchi, lang thümaba, amungnü ichi, aichirü adrong, nümonü thsarü adrong, vali roliko thsarü chichoba, khüde tsinungnü apa lichoba, abinü ih chah ngakehko, abinü Abüdongba yocho nyicho tsü, ihnü müdhele ihnü nguko, Abüdongba Tsingrangba-nü, ningtadi khangthuba, ai, yocho münyirüti, tsichi rümchirüti, atsikehcha mülirüti, Abüdongba Tsingrangba yanglih lileko, ningtadi hütsüeko, ninglang riwürüti, nü tosohnung, yoba jülekoba. Abi te chotacho ihnü nguko, ihnü yuzi thsare, hiba, thezaba, Jakob hi, nyümong khüdu ih chah kyashangnü, licho ko abi amüwanung nguba, abinü ih khyüm yoba jüba, abi shemüsunü tsichoe. Hiba lungnü yuzi thsarü. Abüdongba Jisu Khrista jingte, alongdi müli lang thümaba lirüti. Abüdongba Tsingrangba-nü nü tronung ko, nü tunü yuje cho tsü khangla, aichirü adrong, phamülingrü adrong, ningchehcherü adrong thsanung tanye, hiba lungnü yuzi jünung, nyümong khüdu, thezarü khüdu, Abüdongba-nü, chachoko, abinü Tsingrangba yanglih abi te thonguchoeko. Ako hütsü abi künyang tsichoeko, hütsüba thezaba, amüwanung la rüchianung epü, hiba lungnü yuzi thsachoba, ihsanü lipo mükyüba kihla, khütang tsitsa ngure. Nühnü Abüdongba Jisu Khrista nengdang yuzi müthsacheh khangla, nühnü Abüdongba nengdang müyacheh khangla, nühnü Abüdongba nengdang müjücheh khangla, singlongrü khunü nguchisohnung Abüdongba-nü, Abüdongba-nü long bichinung eko, hiri nyitsarünü müzüde khang, ihnü hiba long bichinung züde müsohnung arühnü, hiba longnü züde ko Jakob nengdang yuzi jücho. Anyüuba long khüdu. Hey, nü khüdenü-o, ih Mosa long, Moses rock, ih Mosa long, nü tuo, hiba longnü lalingrübai. Ih rangmüla, akong asela, alongdi müli, tsing müro, tusü kih müliba mütümla. Nyümong khüdu ihnü, khütang tutu yaya nyitsarü lakh adrong rocho ngurübai. Ako ihnü thingyade, arüh yangse, hose, complain after complain. Khütang phamülingnü adroroko. Ako tunü angba ihnü thingya khangla, ashirü nya khüdunü roba, khüpcho, nü khüpde, ih fertility müsucho, ih khüdu binü lango khüdu ayonglang müharü roh-i müha müsucho, nü chehcho thüre thünye la yo lile. Ako ih mühayade, ih chahnü kih pochehcho. Ako hütsüba yongkhi pochehba tsünü, kihdi kihja müla kang po müsucho. Arüh nyitsarü lakh hütsütoi. Yangse hose liba sü, ih chahnü pochoba lanü arüh yong müsuko. Ako arüh müsikyangnü arüh li yangchinü tsichoba, ihnü yuzi jüre. Abüdongba Tsingrangba-nü tunge tunge yangse hose phamüling chongcha lirü lümdanü lirü. Tore ihnü yuzi jüre. Abüdongba nengdang ihnü yuzi jüre. Ih tu müba kang akong asela lichoba. Ako ih chah. Hiba ashiba Mosa-nü ih chah khüpcho. Ako kih pochehcho ire. Hütsüeko yujeba. Atsu ayongnung mülirü. Ih lümchang tsirü. Atsikehcha mülirü. Abüdongba Tsingrangba tsü ashikhirü. Abüdongba Tsingrangba tsü amüwajürü. Khüdu binü akong limih la kih müpoba lange, Abüdongba-nü ih khunü kih pochehsohcho eko. Nührü ringnung tanung tusü mühle yuzirüti. Abüdongba tsü achikhirü Tsingrang epü, hiba longnü yuzi jürübai. Hiba longnü Abüdongba Jisu Khrista nengla chünye. Ihsa lithro yuzirüti te. Hiba yu nyi yarü apüm te. Nü atranung aringnung mühle. Atutu tsünung, zitutu müpinung, school fees thsanung mühle. Ih hütsüta chide thsanung mühle, ih hita thsanung mühle ko nü ringto tali. Abüdongba tsü amüwajürü Tsingrang, ih Abüdongba-nü ih tsüta apüm chikhire. Nyitsarü lakh hütsütoi khotham yongnung tsü, ihnü tu nguchichonang, ihnü Mosa nengdang yuzi jüre ko ko, hiba longnü yuzi jücho. Abüdongba Jisu Khrista jingte, atranung aringnung, alümthingba tu mülipü, Khrista tsü ihsa müwajürü Tsingrang. Ning uza rangmü kanglungrü mii yingki yingthsanü kangkhangla, tuepü ihsa ringto linung, Abüdongba nengdang yuzi du thsangre, nühnü yuzi müthsa khangla, hiri longnü yuzi thsa müsunung. Abüdongba Jisu Khrista-nü thsayahiya la nguching müching müsucho. Ai, nü hi sü tuo, khüdenü-o, ih Joshua long eko, ih Joshua long e, nü tu tikehcho, tu külüpcho. Oh, ihrü müyangrü, ihrü turü, ihrü jünirü, ihrü adrong mütsarü tapü, mümühachi khütang tingtingnü. Jericho yangdi ihrünü khümkipü, khodesü müthsanyangnung epü, imung ini uwa ko ihrü jünirü apüm yorütapü, Jericho yangdi ihrü khümkinü, hütsüla nyayacho, Joshua akhi thüro la zehle. Ako hütsüla, ihrünü khütang tingting yadi yacho, mülung khüdu, tuto tunang shiropü, nyümong thüro dashi, yuva müchüroba ihrü mükang tu mükangrüba, ihnü nyekarüba arüh tsü thingdu thingrü yuva müchüro, nyümong thüro mükangba, athünye-u nyümong, adesü thünye piu mükang tela, thsayahiyala, arüh tsunorü mühiba, ih khütang tingtingnü, ihrü turü jünirü ihrü müyangrü apümnü, hiba Jericho yangdi mükangdi yaba süla, ihrü apüm atinglanü ninglangnü michang chüroba, shenü, ali sungsung kang pesohrü, ange kanung keko. Abüdongba Tsingrangba-nü ange müyangnung ke nguchichoba, ihnü yuzi jüreko, ih Jericho la liba long tseko, hiba longnü yuzi jüreko. Abüdongba Tsingrangba, amüko nguba Tsingrangba mahko, Abüdongba Tsingrangba-nü alongdi müli kukhi kala, alongdi müli tingzi amüla, yoba, atoka amüla, threlarü kala, münyichehta, tsuzarü ko turü kala, münyichehta, yangdong kala, münyichehta, tsutu ahong kala, münyichehta liba, hi apüm ihnü thing yade, arühnü yochongi, amükang du mükang ko, athanye nyümong la ihrü apüm trümnü abeba, hütsüba li tsü arüh kyo bechoba, ihnü chünye yuzi thsare. Hiba lungnü yuzi jürübai re. Abüdongba Tsingrangba-nü, alongdi müli chongsa. Kangba, müke mükhuda liba apüm kehta sohre re. Hiba yuzi tsü thsangre limih te. Abüdongba Tsingrangba tsü yangtsa külüprü Tsingrang. Jisu Khrista tsü yangtsa külüprü Jisu ere. Abüdongba Jisu Khrista-nü hiri, alongdi müli chiruku wal. Shenü trümnü sochoba, lungnü yuzi jücho kyo. Abüdongba Tsingrangba-nü nü akang la, hila ihnü mükohchehnungba, tu phamüling arüba liro, hütsü apüm shenü sohnung. Hütsü apüm kohcheh sohnung, Khrista-nü wüng ko yuzi thsang. Nünü ih nengdang hiri nengdang yuzi müthsakhang, hiri lungnü yuzi thsanung eko. Hiri lungnü yujeba yuzi thsanung ko. Nü müli ya sohnung eko, nü püm sohnung eko. Abüdongba Tsingrangba yunü khütang tsitsa yo lile. Lung ai kya khüdu rocho ai. Nü turü hitoi ai kya. O, ih David lung. Ih David lung. Nü tu külüpcho. Akhudiba Samuel 17 la ngunung. Ih ang, kihla, khütang changchi, vali roli ko kilonü ih tsü khülu müla du khülu müla jürü. Akola ih müpümücho restless, khüdubinü ih chah kehcho akap lüpcho lape. Ih mükyashangsohba, khülu müla du khülu müla. Ih khütanung ko yacho, tanye nyümong khüdu. Azarü azikyah, kya hiko, san nyarele apu tsü, ako la roko, ako nü ih tu mülüm kihla, vali roli ko khülu müla rachide, ih throchehcho abinü. Ako ih throchehba khanglang, aya, hi turü ako thingde abi san nyarü thsacho, abi neng tsü David thsacho, azarü David. Abinü ih throbiba. Khüdenang mülung amüla tutu yaya balang. Ih tsü nowücho, ih tsü ngekarübai. Arüh liba la tsü. Nyitsarü atünung ke, thing mükangde ihnü thing mükangde. Arüh apüm tsü romimi phakhang. Arüh apüm tsü phamüling chüro yarüba. Alang thingku chade. Atünung ke khüdubinü rilung chüro ring yarüba. Ako tutu tonang, hiba san nyaba tsünü. Nyisha khüdu, kyalu, la tsü, rüpür la tsü, ih tsü yoba khanglang, ih adela kihla, nyümong mükhu mükyashangcheh liba sü, tsichehko, nyitsarü khehla tsü dukoba ya khanglang, adesü ih tsü abinü biba, ngumüsurübai, adesü, ngumüsurü tsü ih khütang hi tu tikehroba ya khang, abinü nguyaba khanglang, ih tsü tsa müthehchehcho, akonü la ih müling abinü tsa müthehchehba, tase aichinü, ih tsü wükonü, hiba atünung ke nyitsarü ring yaba, kihkhang la müpchehcho ihnü. Akonü müpchehde, atünung ke tsunorünü mükohba liba sü, hiba kolai tsü khülucho. Ako khüluba khanglang, azikyah athrerü zarü san nyaba, David sü roba kolai ku, müpsachehcho, khasachehcho, ihnü nguko. Ihnü nguko, ihnü yuzi jüre, yujeba, amükohnung, alongdi müliba, hiba atsa arüh cancer hinü la ih mükohnung eko adela changka beko. Hiba coronavirus hinü ih kohcheh beko ya longdi mühle. Hiba phamüling nü ihrü kukhi chadi beko phamüling adela. Mükohchehnung hiba phamüling tsü ko talümnü. Tanye ih lungnü yuzi thsare. Abüdongba Tsingrangba-nü tochola. Abüdongba Tsingrangba zehchola. Lung ai kya khüdu hi wükonü. Chayun, khüdubinü tase aze, kolai müpsehre ko, müpsehchoe ko. Ako atsa Abüdongba Tsingrangba yochongi nguchirünü nguchicho tsü. Amükohnung apüm Abüdongba-nü kohchole ko. Abüdongba-nü langnongle ko. Nünü tu nguchi lümchongnü thingki amüla yoba batsero. Tata tering hita tu nguching. Abüdongba-nü kolai mii kohchehko. Ihnü yuzi jüre, nü nguchi amüla iba talüm. Mahkhang la nührü nguchi, nührü lithro nguchi, nührü mülung nguchi, nührü kukhi nguchi, hila mükohnung eba talüm, tanye nünü müchung khüdi shemüsuwang, Abüdongba-nü lüpcho kohcheh jüre, ih David lung, ihnü yuzi jüre, nyitsarütinü yuzi müthsa khanglang, ihnü yuzi thsare, ih David lung, ihnü hiba amükohnung, alongdi müli, Israelrüti apümnü traba, kolai tsü, lung hi khüdu khunü, müpsehchoe, ako hiba lungnü yuzi jücho. Ai, Nü tuo, nü tu thsacho, nü tu thsadao. Kongyo long, ih kongyo lanü rochobai. Aya, kang tuo hi tsü, ashamo hi tuo. O, ih yang, kongyo la, tu mülümnü, ih tsü yüpchocho. Hiba hi Mark 5 la zele. Ih tu mülümnü yüpchocho. Tanye nye khüdu, atranung ke ringnü, abi chah, mütsing züduba. Demon, mütsing züduba, abi jangjang tsü afürü nü rüba, abi jangjang tsü amütsutsu rüba, abi jangjang züde müsurü, yarüp talong, nyüthong, anyangya, anyizelang, apüm la, ih pümba, kongyo la abi rokonü, kongyo la tsü khong müsurü, chi müsurü, ako ih tu mülüm ya khanglang, abinü, hiba mütsing nü rangba, nyitsarü tsünü, ih thong müsu hiroba, abu jangjang tsünü, füla tsü, chanü, thenü müsurüba, ashe tsü, mütsing nü rangba liba, hütsüba ashe ko hi. Ako hütsünü, adila kyo, abu akang, thenü müsu, müpnü müsu, thenü müsurü, alongdi müli inye karüba, abi torü hi khüdenü ngunung nü ang, no counselor, atorü müli rübai re, evangelist müli rübai re, pastor müli rübai re, abi torü müli. Missionary müli rübai re, abi torü müli. Abu jangjang tsü ih sünung eko, ih suicide thsa sünung eba, ih long hiba biba, abi tsünü chanü müsurüba, hütsüba abi sheko. Tanye khode, ih hütsüdoi abinü hütsüroh-i biko, ih chanü müsuyacho, hütsütade, nye khüdu, Galil lanü, Abüdongba Jisu Khrista iba rocho. Khode Abüdongba Jisu Khrista rocho. Hütsütade Abüdongba Jisu Khrista nü, zi khunü, khe thimüsucho. Ako khode abi khenü, hiba, mütsing nü amünyi nü rangba liba la cho thabacho. Ih long hi tsü thali, müthehchacho longcho, ko thali abinü ih yangchinung müro. Thali abinü ih yangchinung müro, ih müling kangbeko ihnü yuzi chare. Atorü süsü mülinung, nü torü, nü rükurü, nü sharirü, ako nü phamüling la aya, hi angko süsü mülinung. Hütsüba mütsing nü rangba liba, amünyi nü rangba liba atorü süsü mülicho. Arüh yangrünü chacha chabeko, kongyo la tu, asakam la tu, nü akang alongdi müliba linung, ako hiba alongdi müliba liba hi, nyümong khüdu Galil lanü, Nazareth Jisu Khrista roba, abi tunü ko jüchoiko, atorü mülide tropong, comforter, tachi jübong tsü, Abüdongba Jisu Khrista tu, hiba Abüdongba Jisu Khrista nü tronung, Abüdongba nü langnünung, ih torü mühle, alongdi mühle ko nü lümtanü phamüling talinü. Hiba lungnü yuzi thsarü mah do. Alongdi müliba abu jangjang tsü thanü yacho. Abu jangjang tsü kyasenung sünungba yacho. Tanye, ih pehjüba khangla ih tronung, ih khenung thali müro. Ta ihnü thing yade. Abi chahnü mütsing. Amünyi adrong shichehcho, ako shaka la shiyo züduba, shaka apüm longthong la sükhangchoba, ihnü nguko. Khrista Galil lanü roba Khrista, abi tunü ih pehjüchoiko. Abüdongba Jisu Khrista tunü nü phamüling, arüba along müzi apüm khyamüi pehjünungko. Abüdongba Jisu Khrista nü tronungko. Abüdongba ihsa la bilile, atranung aringnung tu sü mühle. Nünü yuzi müthsa khanglang, hiba lungnü yuzi thsarere. Amünyi nü ralirüti, hiba lungnü yuzi thsare. Abüdongba Jisu Khrista nü, ih pehjücho, ih chah arüh hithing, amo hithing, abi iha. Ako, Abüdongba Tsingrangba tunü, kohchehjücho eba yuzi thsacho. Ai, nü khüdenü, nü so, ih mülang pehjüba lung. Tu khüta dikehcho. Ih alongdi müli, ih müling, alila, jocho, ta nyümong khüdu, mülung khüdu roba, tsa, tsa roba, ih thomüsucho, akola thomüsuba, arüh mülung, arüh mülung, nyitsarü adrong kangcho, akonü la khingkurü nyü khüdu, rangbiba, khütang mükhi müchonü, rangbiba wüko, ako hütsüla, Jisu Khrista shirüba, ihnü thing ya khanglang, Jisu Khrista te, hütsüri tsünü yorübai, ai, Jisu, Mosa yuzeng la, nüta nü khingnü, rangrüti la, nüta nü khing yanü, rangrüti la, lungnü müpsehnung eba yo lile, hütsüeko hiba yuzeng la, hita yo lirü tsü, ihrünü hiba khingkuba hi, nüta nü khing yanü rangcho tsü, abükyü ihrünü müpsehnung, nünü mülanung mah mülanung, nünü sü toro, ako arüh choda yachoba, ih lungnü ihnü arühnü, Farisirünü ih pi yade, ihnü yuchiko. Hütsütade Abüdongba Jisu Khrista-nü mükhurangcho, ako alila abinü thrayacho, ihnü nguko. Abüdongba Jisu Khrista alilang mükhurang. Azikyah kang, nü khümchonung shulüm, Khrista ninglang pümji pehjüba, alimih yang chüroba, azikyah kang Abüdongba Jisu Khrista-nü chünyenü lichehba. Khrista-nü nyüh khüdu khümchonungba, abi te tsingdhingba amüla mah. Mosa yuzingnü la parü hita nguchirocho-i, ako ihsa Mosa yuzeng la khüdupinü nozikeh bishirorüti, kang nünüsü toro. Khüinge, yange lanung, pümnge lanung ko yoba, caution, atsingdhingba roh-i, nünüsü toro, ako yocho, hiba lungneng yi yarübai. Ako la hütsütade Abüdongba Jisu Khrista-nü azikyah kang jowücho. Nü aboki surola, alongdi müliba la liba kang, nü lichehnung shulüm, Abüdongba Jisu Khrista alilang chürocho. Abinü yamüsuba khanglang. Hita yoyacho-i arüh te. Nührü yola, sü mülang mühle, amünyi mühle rünang, abinü ko lung tsünü. Müp, ako yocho. Ihnü lümko. Ih biba hinü ako müpnung thsai, abükyü tsü ako lümko. Tange bekhyah khi kya lide la. Bible la khode ihsanü thingrünang, hila Johan kehla khi thingba khangla, ihnü thingya khanglang, azibarütinü nü ko lung tsü khai khai throcha chachebirübai. Ako nü la arüh tsü tsi khangberü. Nü ta nü khingla doko Jisu anyi du pehjüba, ihrü tsü lung la ita du khülu yüpsohko, arüh tsü shikhang tsiko. Jisu-nü hita yoya yuchicho-i. Ai, khülo arüh tsi khangpehko. Arühnü mümülangcho-nü, sünüsü ih mümülangcho, atsingurü. Jisu-nüsü ihnü hita yo yuchiko, ihnüsü nü mümülangchore, ihnü mülangpehchore, ta, wüng, hiko tinü amünyi, ta shita, ta nguchiko yo ihnü yuchicho-i. Ih mülangpehjübong Tsingrang, ih khunü, hütsüba khingkuba alongdi müli, müpsehnung lichoba. Hi apüm Jisu-nü yocho yu khüdu hütsüng ipa, arüh apüm, azibarünü nü ko, hila Bible la khütang tsitsa yo lile. Ihrü azirü ihrü langnürü, ihrü khüdubinü akhapcheh, ihrünü nührü te tsingunung chako, ih pastor-nü nührü te yonung chako, ila amünyi dusü mühleko, yonung dusü mühleko. Hiba Bible la Johan kehla, azibarünü nü ko, ako yo lile. Azibarünü nüba, minister tinü nüba, prime minister tinü nüba, langnürü tinü nüba, amünyi lala, khüdubinü yuzeng bichinü, hi hita-i ko, hi hita-i ko wünung. Ta Abüdongba Jisu Khrista nengdang, hiba lungnü chünyang ihsa te yuzi chare. Azibarünü nüba, nü ying khüdi arüh tsibecho-i ko. Imi mühiba thali tsibecho-i ko. Hiba lungnü yuzi thsarere, hiba lungnü. Nünü yuzi müthsange, hiba lungnü yuzi thsacho. Abüdongba Jisu Khrista jingte, ihsa süsa amüsa mühle, ho süsa amüsa mühle. Arüh lasih king, kong yolang, wüde asükhümnü jingchoroh-i, asükhümnü jing lile. Abüdongba Jisu Khrista tsü mülangpehjübong Tsingrang, ihsa tase müzeh, ihsanü nguchimecho, thsamecho, apüm Abüdongba-nü mülangpehjüre. Ako Abüdongba-nü ko thingre, Abüdongba-nü tore. Hütsüeko, Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü khüdubinü, alongdi müli, athsanyangnü jingliba kang thsange. Abüdongba-nü nü tore, Abüdongba-nü langnüre. Jakob roh-i alicha mülikonü, nü phamülingnü, azikehcha müliba lirü mah-o, amüi ihsanü tsati. Abüdongba nengla yuzi thsang, nünü yuzi müthsa khangla nü müli, hiba lungnü yuzi thsanung, Abüdongba-nü nü müli yasohnung ko. Ihnü yuzi müthsa khang ih pastor müli, hiba lung wüsohnung tsaurü. Abüdongba nengdang amükohnung dusü mühle ko. Abüdongba Tsingrangba jingte, akong ase, alongdi müliba, liba, mütam khüdula, hiba Mosa lung, hilanü kihpochehcho, müyurüti apüm lung yüp yongsohcho, Abüdongba tsü amüwajürü Tsingrang. Nünü yuzi müthsange, hiba lungnü yuzi thsanung, Abüdongba Jisu Khrista jingte, alongdi müli ih khodesü mükhünununge, ihrü shangrü yangrü thanyirü turü apüm ihrü shangitaba, hiba chiruku yang ihrünü nyali li bicho khali, Abüdongba-nü tumorü ba bichoba ihrü tamlang lang sohcho-ire, ala bang sohcho-ire, hütsüeko ihnü yuzi thsare ko yonile, nünü yuzi müthsa khang lile, hiba lungnü yuzi thsanung, Abüdongba Tsingrangba yola yonile, tusü mah no ai kya ihnü, Abüdongba Tsingrangba tase te, olai khe müthsecho, alongdi müliba, ayaliba sang lila atong lino, ronung, tangi Abüdongba Jisu Khrista tase konü nü ronung, hiba konü chünye nü te yuzi chüre, amüi shangrü zati, amüi sanü zati, Abüdongba Jisu Khrista jingte, alongdi müliba, asü kang nü ching, bonglu la tumung nü, amünyi nü rako, hiba amünyi yurü tsü, aba yong nirü mah-o, Abüdongba Khrista chah yangtsi khanglang, hiba dong hi, amünyi nü raba tanü pehjüba, abi khali nü kong nü jüchoe, ako aku chah ziba amünyi tsü, adrong choroba, kanglungrü chah tutuba kanglungrü sü kangchoe ko, hütsü nü Khrista tunü yangchore ko, ako hiba dong nü yuzi thsacho, hiba dong nü changka thsa, mülang pehjüba, Abüdongba Jisu Khrista ta mülang pehjüba tsurü, nü tunü sü, no chongi yuzi thsa khangla, nünü müchinü cho thsanü cho Abüdongba nü mülang pehjünung, Abüdongba nü nü chonung, Abüdongba nü nü kangchonung. Abüdongba Jisu Khrista nü yoko, hiri, yuzirüti, imoroti ta, yuzi müthsa khangla, müzade khangla, ihnü, hiri long bichinung. Ihnü, arüh chah, nü, Tsingrangba yusi amüla, ihnü shisohnung. Abüdongba Tsingrangba nü ihsa apüm te. Ihsa lithro müli mahkhang la, ijü müli nü jünung mahkhang la, ijü müli yanung mahkhang, ijü müli münung mahkhang, ijü müli tu kyase kyase nguchinung mahkhang, arüh, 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 arüh müli mütoko, nünü lümya khang la. Oh, amüi jünirüti, sanü kati, nü mümünya khang, nünü mümüchinya khang la, nünü dangkhidangnang müchinya khang, nünü ashimülung mürongya khang, nü müli, hiba dong müthehchonung, Abüdongba chah, tase kile, hütsüeko, Abüdongba Jisu Khrista yangro, donglang khadi Abüdongba khyang alang kaku jejang. Abi nünü nü jingchanung, Abüdongba Jisu Khrista nü, nü chire, Abüdongba nü nü tore. Ihsa müchang nü yamüsu. Mükurang nü nümano. Ihsa müchang nü yamüsu. Mükurang. Nü yamüde, hiri long nü, tu chonako. Nü kukhi nü nü mülung nü rühung nü nü tra, nü akang la thsanung mole. Nünü yuzi müthsa khangla hiba nyümong, Abüdongba Jisu Khrista nü, long nü, yuzi thsanung hiba yonile, hi atülong. Nü tsü nü yi khadi pehjünung arüdo. Tsingrangba yucho khani khangla, nü nü yi khadi anang lang pehjüba, singdong lidong, long nü, yuzi thsa müsusohnung tsü, Khrista nü, tunüo hiri long nü, yuzi thsacho ihsanü yuchiko. Hütsüeko, ihsa bekhyah la, ijünü yuzi yaba Khrista nengdang, nguchi ata nguchi, hiba, element mission te arangcheh la, yuzi thsarü khüdu khüdu thsanung, Abüdongba Jisu Khrista nengla ihsanü nyingchonung, ako Khrista te ako ngu, abi anyüh